Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maundor hári maze de asé, militari hókumote Mog bagire maribálla buliyóre fanir laine de asé, beca beci sasa mara ókkol. Yar baade hábai jahaz ókkol, drone ókkol de asé, uri uri de asé, location ókkol lor. Endilla ekkán hóbor failam de. Ehón hóbor yiánottu hoódde, Maundor hárir Pawicong hoódde yián hon fara. Pawicong hoódde yiánor maze ziba Mog bagir temma asé, be dhoóñr gáñthi iba. Ibar maze bóle aijja beinna 4 baziyóre 8 minitor maze Budirongor eçe ekkán fighter plane aiyóre bum maijje. Fore Mog bagir ei temma ibar maze. Pawicong hoódde fara yiánor maze, Pawicong. Buijjó né? Ziba Mog bagir gáñthi asé, temma asé ibar maze de. Bum iba 500 pon wala bum maijje hoódde. 500 pon wala bum maijje de. 4 bazi, mani, 8 minitor maze aiyóre maijje. Budirongor eçe yián plane ekkán aiyóre maijje. Baade 5 minit baade arekkán aiyóre areggúa maijje, duwá maijje. Ín bum maijje de ín uggúa hoto hoto bum, 500 pon wala bum. Buijjó né? Manúic gúmottu tán bagi giyé, bout zone hoódde asé, gúmottu tán bagi giyé, tará bumor abas fúniyóre en hoódde. Buijjó né? 4 bazi 8 minit óile fozor azan de tunota. Fozor ottór maze. Buijjó né? Manúic gúmot asé. Gúmottu manúic tán bagi giyé dhore en hoódde. Hotá buijjó né? Eçe bout zone gobá dedde asé. Tóile íbar maze, zibar maze militari hókumote attack goijje maze, íbar maze de asé, Mog bagi ókkol 30 zon foijjonto moijje, jahannomot giyé, 70 zonottún aró beci de asé, zeñraiya goijje de, duk faiyé de asé, en hoódde. 70 zon duk faiyé de, ér bútore moitto baki nai de endilla, mane mori zaibo de endilla, beca beci asé, en hoór. Ar fañs zon bóle bát salon randi de manúic, uggúa beçi uddúa loiyóre fañs zon bát salon randi de Mog bagire, hí fañs zon jahannomot giyé. Buijjó né? E fañs zon jahannomot giyé en hoór. Toi Budirongor maze marer, Budirongottu maze Mog bagi hodún moijje no more, hín de asé, ítara añçi za hoi no fare, en hoór kiyólla, Mog bagi manúic de asé, eçe zaito no der, hóbor hábil óito no der, buijjó né? Toi baittar maze hóbor yián óilde eddur, Maundot mara cúru goijje militari hókumote ei Mog bagi. Inor hotá buijjó né? Muúmikká de asé, incállah, biiznillah, aró hóbor uçí aile onorare kucíc goijjum Allar modote buzái dibálla, añárattu zenti fare enti Mog bagire mara foredde. Mog inore kintu dura foredde. Baade fisór hotá beci asé. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.